Insung tunia kin neite, chate in nute henlang apa jongle, ipi pi nom nei uvam, chuteng le von pi nom nei uvam, chu chu hin mang masa pen untin, chujou tenga le program a ihung lut ding ahi ti chu ga phondoh in. Keiho nong, kanu le kapa 25 Silver Jubilee muna chungvai kipana jal a keiho nong pahcha le coat sangkhol pon, kapa di chu coat khan chauvin i aman nong tam hi. Kipana jal a chu kahin api diu, then kanu nong pon khat chu kahin pe diu te. Hung ding doh. Lang hin, lang hin, so pa. Agun nu lang, lang hin. Kipa uve, khut ga beng ute. Lang jep in. Mi vangpha tah nahi hon in. Tunia chaten, itobanga eiga sem thei hi, mi tamtah chang jou lou hin, nangni hi mi vangpha nahi hon e. Evangelist Pu Amrajuna, ama jong chu lang hung in tin. Minchikim FC team in volleyball na beng. Minchikim FC team in volleyball na beng. Keiho phat man chan si tan te ka kipah e. Kipa ahilou le lamkai ja um tah tah. Atohdoh dinga kilom ho, kitohdoh sah lou le um intin, chu chu nahet them diu ahi ti hi Pakai mina kahin tem e. Pathen thangvah in um hen lang, kipa um in, mulou thil ana kigong tunia program ho thenso thei ding le hongdoh thei dinga eikoi uva i Pau Pathen amasapen tah in thangvahna ipeuvin ahi. Kichen kal kum 25 lhinna Silver Jubilee le chanu tahpen Thaineichoi, Achoi kum 10 le Thaitet golseh a, ahung pachan jeh a chu vangthumpehna maicham. Hiche program hi molmo tah a ana kigong hijongle, tunia Pathen loupi kiphondohna ding le Pathen min loupi dopsanga um theina ding, insung mite program hin gong ho tahsa le lhagao a Pathen phattheiboh achan thei. jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin, nabonchauva salam kahin bolin ahi. Kakipah mong mong in, keini hi lhangpia sei ding chun, dan thia kicheng jong kipon, kei deh deh hi kahachat vai hin, hachat vai tile, kanasat ti da kagun dat ahi. Ahinla Pathen jal a chun umpi toupi ding lunggel ngaitona kahin nei a kona chun, kanu hi kahin dei cheh cheh. Ama hi, hile, kanu mou din phante, ti khat chu kahin ngaitona um phat na chun, ama vang hi kilha lei thei lou ding ahi, ti chun, katuh chah pen hile, ama chu teldoh thei tai. Ahung kicheng lhonin ahi, ti chu gasei doh ve, thu makai a. Achesa hi sei ding tile, kana ding tamtah aumin. Hijongle chulang pang chu haphah poh da tang katin. Kangailu, eingailu, inneipi jal in jong Pathen kathangvah e. Hijongle Pathen jal in, chena kona chun keini mong mong kavang lhon asei e. Kakichen lhon le, iti ti da thing joh thei lou, kahung kitoh kit in. Hiche thing hung kham kham jong chu kijoh thei lou hel in, ti hin pu le pi te toh kiguijop jong tan deh deh tabang in jong hung umdoh jin. Ajeh chu kikamsanna pa ahi jeh chun. Ahinla pi le pu te ngailutna le khotona jal a chun, kihung jop kit in. Pu te chungin jong kipa thu kaga phong kit in e. Chuteng ahile, tunia hitia kaga din theina hi, kei kapa ahin, kanu ahin, chule kanu dinga apa ahin, anu ahin, amaho jouse, insung mite jouse chungin jong kipa thu kaga phong kit in e. Chubanin, mi vaicha, mi genthei akihi jeh hin, hahsa genthei, mi molte akihi jeh hin. Tua kon beh hin, kei hinkho kaji nei a kona, anoi lang sese vang chu kachate chu hin um da hen lang, ti hi kei kagel ahin. Hia maicham kalui tiang gaseidoh nom in e. Chuteng ahile kei molna, kei phatmona, teng ahile lhahsamna, tahlelna ho jouse hi, amaho chu hin be da hen lang. Chua kon hin apha pha ahoi hoi. Teng ahile lolhinna jat chom chom anei theina diu ahi ti hi keima kangaidan khat ahi jeh a chu. Maicham a hung kilui doh ahi ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Chule kei hi lhangpia sei ding a chun, imacha bol theina neilou kahin. Kabol theina umpon, Pathen a, ti ahi kalung akim behseh teng le chun, katao a imut lou toh kathu a kaum jeng kom jong aum jin. Ajeh chu lunggel ngaitona hi tamtah akinei jin mihem in, lolhin lou teng le chun lhahsamna kinei kakit jin. Hijongle tu chunga lunggel ngaitona hung kinei hi, alhangpia sei ding a chun houbung mipite ho ahin, chuteng le haosa ho ahin. Amaho jouse panlahna jal in, ichoh kin jong achelhah thei ding jeh in, haosa upa ho ahin, chuteng le houbung mite ho ahin. Ichung cheh uva kipa thu kaga phong kit in e. Chubanin tu chung kin a Pakai lhacha hung hen lang, ka insung mite, kachate, kajinu hitoh, ti hin akhut ja hen lang upa hon, taona lhachon eimanpeh leu, kidam intin, kiphan intin, kihat intin, kilolhing intin, ikinepna lentah nei a, hiche lhacha ho chu kaga kou ahin. Lhacha ho jong hung jeh uvin jong, lhacha ho jouse chungin jong kakipa thu kaga phong kit in ahi. Chukit le, katu kabe teni hi gasei lou ding kati le athel mama hon in. Gasei kit ning kati chomcha khat. Katute ahin, kabete ahin, amaho hi imacha hi kei hin kaboipi umlou ahi jengin. Amaho jouse hin boipi uvin. Hiche ho chan gei jong, iga chelhah thei u ahi, tu le be chungin jong kipa thu kaga phong in ahi. Chule, hin chan gei chungin kipa thu kahin phong in ahi. Kakipah e, chomcha phat nan ga man te. Khat nui ga da chin ko lam da ko da. Ka chagi a tha te ni. Alim kila dan hon jong hi nal jong kasa. Kipa um kasa in. Apun lom a hin sei ing katin, apun lom a chu kahin pi lha di hi jing in tin. Tuni ipi akisei vanga chu kipana nikho khat ahi jeh a chu. Achunga noi a kia ga a ba jam lang ti ho ga ver sei sei ti ho jong chu phat gei sangna khat ana hi. Ahinla thilpeh kahin peh masangin, pun lha chung ken kana bol in ahile. Tua man ahin bol kit na ahile, kanungjui tabang khat in ahung um doh e. Ahi ti chu jongle, kei sanga ching jo, thim jo, hijongle. Ahi ti lang dol a chu iga ve na le, kei noiya chu hi thotho dan khat in ahung um doh e. Kipa um kasa mama jin, chu hi, mo a nuina dinga iga sei ahin na. Phatecha iga gel a ahile, mihem nupa kiti hi kum 25 chan ga lhun kiti ho jong hi mo athu hilou. Ajeh chu mi phat chomcha khat kum khat kum ni ahilou le kum li kum nga kicheng a, alang baiya um jong mi tamtah aum in na. Chuteng le ani uvin damkhom lhon jongle apasal pa ham hou thei beh thei hilou mi jong um. Anumeinu hou thei beh thei hilou a tia, ajipa chun akipana ho jong, alhasetna ho jong, athanopna ho jong, aga sei a le ajinu chun, mo ati a na, asuh asah bei hel jong um thei chu. Ave ave ve. Kum 25 lhinna Silver Jubilee kamu e kipa um e tile, achuti chu hi jeng. Ahivang thutah in gel leu chun kipa um tah ba. Ave ave lu chu. Tua kum 25 kicheng, akichenna kum 25 lhing lou lai jouse chu. Koi ham kum 25 Silver Jubilee kamu lhon de ti ngam ding a. Koima cha um lou de. I hinkho hi eima thu ahi pon na, Pathen thu ahi. Chia chu.